Roman Melodos, Modlitwa pokutna, wstęp Duszo w życiu często myśl o dniu straszliwego sądu i wspomina jej jęk celnika i biadanie cudzołożnicy, która pełna skruchy wołała ze względu na wstawiennictwo świętych Udziel mi przebaczenia, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Wielu poprzez żal stało się godnymi twej miłości. Usprawiedliwiłeś błagającego celnika i płaczącą nierządnicę, gdyż widziałeś ich postanowienie poprawy i udzieliłeś przebaczenia. Wraz z nimi nawróć i mnie, w ogromie swego miłosierdzia, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Moja dusza stała się nieczysta, okryta płaszczem nieprawości. Daj mi łaskę, aby łzy popłynęły z moich oczu żebym skruchą oczyścił moją biedną duszę, okryj mnie szatą chwały, godną twej uczty weselnej, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Mój czas się kończy, twój straszliwy tron został przygotowany. Życie przemija. Sąd się zbliża, grożąc mi karą ognia i niegasnącym płomieniem. Ześnij mi potoki łez, i ugaś płomień, Ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Ulituj się nad moim błaganiem, Ojcze Niebieski, jak nad marnotrawnym synem. Ja także chcę upaść przed Tobą i wołać, Ojcze Zgrzeszyłem. Zbawicielu mój nie oddalaj mnie swego niegodnego syna, lecz nakaż swym aniołom ażeby się cieszyli z mego powrotu Ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Jako swego syna i dziedzica. Obdarowałeś mnie łaską, ja jednak się stałem twym wrogiem i zostałem jako niewolnik, sprzedany barbarzyńskiemu grzechowi, ja nieszczęsny. Zmiłuj się nad swym obrazem i przywróć go zbawco, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Na mnie bez trosko drzemiącego czyhał przebiegły i wziął mnie jako łup. Mojego ducha wprowadził w błąd. Wyrwał mi serce i skradł bogactwo twej łaski zbójca, źródło wszelkiego zła. Ty jednak zbudź mnie, upadłego. I powołaj z powrotem, zbawicielu, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Potrzebuję twojej pomocy jak Piotr zagrożony przez fale wzburzonego morza. Krocząc po morzu życia, tonę i upadam do twych stóp. Wyciągnij swą rękę i uratuj mnie, panie. Jak z głębin wodnych wyprowadź mnie ze wzburzonych fal zła, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Słuchałem proroka, który obwieszczał mi twoje zbawienie mówił, że jesteś blisko tych, którzy Cię wzywają. I tak wzbudził we mnie pragnienie, żeby wołać do ciebie nieustannie i prosić o opiekę. Wspomnij na swe miłosierdzie i jako Bóg wskrzesz mnie. Ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Rozpoznaję w tobie zbawiciela, o Chryste który mimo wszystkich moich zbrodni obdarza mnie skruchą. Zmasz moje grzechy, udziel przebaczenia, gdyż nie pragniesz zemsty. Skreśl dłużny zapis i obdarz mnie wolnością. Ponieważ ty, panie jesteś moim królem i bogiem, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi, o głupoto jestem pełen strachu, i mimo wspominania nędzy nie nawracam się. Boję się piekła, a popełniam czyny piekielne. Lękam się męki, a nie przestaję grzeszyć. Jedynie Ty, Zbawicielu, możesz mi udzielić spóźnionego otrzeźwienia, Ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Biada mi, tak mało boli mnie grzech, choć zawiera w sobie podstępną truciznę. Jawi mi się jednocześnie jako doradca i oskarżyciel. W udzielanych radach rozpoznaje knute przeciwko mnie plany, podsuwane, aby wpędzić mnie w sidło. Wyzwól mnie z jego więzów, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Nieustannie jestem ciemiężony w skrytości, gdyż moje sumienie samo siebie oskarża i w mym sercu, sali sądowej, uginam się pod samooskarżeniami, które są dla mnie karą. Zanim podążę na wieczne męczarnie, będę musiał je znosić. Tutaj daj mi spłacić me długi, a tam oszczędź mnie zbawco, ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Teraz jest czas skruchy dla tych, co w obrót chcą puścić swoje talenty. Święto przygotowane, ale ja nie czynię nic, aby zebrać owoc pracy i uwieńczyć swoje wysiłki. Zanim mój występ na scenie się skończy, daj mi się nawrócić. Ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Słowo Pawła przynagla mnie, by trwać na modlitwie i Ciebie oczekiwać. Z odwagą więc się modlę, gdyż jasno poznaję Twoje miłosierdzie. Widzę, że Ty pierwszy przychodzisz do mnie i wołasz udzielając pomocy. Czekasz, abyś mógł mi udzielić nagrody za wytrwałość. Ty, który pragniesz zbawienia wszystkich ludzi. Pozwól mi Ciebie zawsze chwalić i uwielbiać we wspólnocie świętych. Dajby moje czyny były zgodne z mymi słowami, o Najwyższy, żebym śpiewał psalmy i od ciebie uzyskał spełnienie moich pragnień. Udziel mi łaski, bym mógł ci złożyć czyste uwielbienie, Jedyny Chrystusie, ty, który pragniesz. Zbawienia wszystkich ludzi.